Apa benar dengan Ibu Nadine? Iya. Perkenalkan, nama saya Fadil Anwar. Saya yang bertugas pada pagi hari ini sampai siang hari. Tujuan saya ke sini untuk mengajarkan Ibu cara teknik nafas dalam dan batuk efektif. Waktunya kurang lebih 3-5 menit. Apakah Ibu bersedia? Yang pertama itu Ibu, teknik nafas dalam. Kita tarik nafas melalui hidung lalu hembuskan melalui mulut. Secara perlahan dilakukan secara berulang. Bisa Ibu contohkan? Berulang. Hembuskan. Ya, selanjutnya itu caranya itu Ibu tarik nafas lalu dikasih begitu, Bu. Boleh Ibu contohkan? Ya. Teknik yang tadi bisa dilakukan secara berulang, Ibu.